нэфӏ зыщыхуэнхэ, ди хьэщӏэ лъапӏэхэ. Устаз Абдулбакъий бгъэдэкӏауэ псалъэ ӏущ куэд утыкум илъщ. Ауэ иджыпсту къыхэдгъэщыжыну нэхъ дызыхуейр устазым и щӏэныгъэр еджапӏэ кӏуэцӏымрэ мэжыт кӏуэцӏымрэ къыщӏимынэу цӏыхубэм псоми ялъэӏэсу, къэхъукъащӏэм занщӏэу и гупсысэр хилъхьэу зэрыщытым къэзыгъэлъагъуэ щапхъэщ. Минитӏрэ тху гъэм ди хэкум гъыбзэ хуэбусыну хуэфащэ насыпыншагъэ къытепсыхат. Абы щыгъуэ устазым итхауэ щыта тхыгъэм и пычыгъуэм дрегъэдаӏуэ устазхэм ирагъэджа Шэджэм мэжджытым и ӏимам Хъуэкӏуэн Арсен. Я Аллахь, сыту ӏэнатӏэ гугъу дыпэрагъэува? Мы щӏыналъэри муслъымэнри сыту ӏэнатӏэ гугъу дыпэрагъэува? Дауэрэ мы гуӏэгъуэр къызэрыттепсыхар? Е уанэ мыгъуэ тезмылъхьэн, е гъуэгу мыгъуэм емыжьэн жыхуаӏэхэр мыпхуэдэ гуэру пӏэрэт? А уанэмрэ а гъуэгумрэ нэхъри нэхъ кууж, нэхъри нэхъыкӏэж мыхъуу дызэрызэтеувыӏэнур дауэ? Я Аллахь, къыддэӏэпыкъу! Хэт къипсэлъу щытми псалъэ пэжыр нэсыкӏафӏэу, зыдынэсыпхъэм уэ нэгъэси, Акъылрэ еплъыкӏэ дахэрэ къыхэтхыу псоми щхьэпэ тхуэщӏ. Уэшх блэкӏам щӏакӏуэ кӏэлъытщтэ хуэдэу хъуами, апхуэдэ уэшх, апхуэдэ уэ къехыныр ди щхьэ зэрыхуэдмыхьарауэ жыдвгъэӏэ, щӏакӏуэр щӏэдгъэгувар. Пэжыр жысӏэнщи, мы щӏыналъэм, мы лъэпкъым и хабзэм, и нэмысым, я мэ зыщыхуа гуэрым мыпхуэдэ гуӏэгъуэ къигъэхъуфыну си пщӏыхьэпӏэ къэмыкӏынкӏэ тхьэ сӏуэфынущ. Хабзэм, нэмысым, абыхэм къыздахь псэхьэлэлыгъэ, ӏущыгъэм ищӏыӏужкӏэ акъыл зэгущ, дин пэж, фӏэщхъуныгъэ захуэ зыбгъэдэлъ цӏыхум мы къэхъуахэр къигъэхъун жыхуэпӏэр Пщӏыхьэпӏэми къыщымынэу, угупсысамэ, къыпхуэмыгупсысын жыхуаӏэм хуэдэщ. Ауэ, мис, нэгум къыпхущӏэмыгъэхьэнур нэрылъагъу щыхъуащ. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, акъылым и жаныгъэри, ӏиманым и лъэщагъри ерыскъым и къарум ещхьщ. Ерыскъым къыхих къарур фӏыкӏэ е ӏейкӏэ къэзыгъэсэбэп зэрыщыӏэм ещхьщ и акъылым и жаныгъэр, Е фӏэщхъуныгъэр фӏейм е ӏейм ӏуэхутхьэбзащӏэ хуэзыщӏ зэрыщыӏэри. Мыпхуэдэм и деж ерыскъыр бгъэкъуаншэ зэрымыхъунум хуэдэщ, акъыл узыншэм и къарур е фӏэщхъуныгъэ узыншэм и дахагъэр бгъэкъуаншэ зэрымыхъунури. Гъэкъуэншапхъэр хэт е сыт жыпӏэмэ, акъыл пхэнжымрэ фӏэщхъуныгъэ сымаджэмрэ арауэ къыщӏэкӏынущ. Къурӏэн лъапӏэм къыщыкӏуэ ӏущыгъэу, Сыту ӏей а фи ӏиманым къыфхуищӏ унафэр, ар иджыри ӏиман къэфхьауэ щытмэ, къыджиӏэу дыкъэзыгъэуӏэбжь ӏэятыр зытепсэлъыхьыр мис апхуэдэ ӏиман сымаджэрауэ къыщӏэкӏынущ. Ди ӏустазым жиӏауэ зы сигу къокӏыж. Бзэр фӏыуэ тлъагъуным теухуауэ хэлъхьэныгъэшхуэ хилъхьауэ абыкӏэ сыкъызолъытэ. Ди ӏустазым жиӏауэ щытащ, бзэ къэс къэпсэлъыкӏэ иӏэщ, абы хамэбзэ щыхэбгъэхьэн щыӏэкъым, жиӏэурэ нобэ дыщыпсалъэм де, бзэр, бзэмкӏэ дыщыпсалъэм де ар дапщэщи дигу къэдгъэкӏыжурэ бзэм ӏэмал зэриӏэкӏэ щымыщ бзэ зэрыхэдмыгъэхьэн яужь диту дыкъогъуэгурыкӏуэри, Алыхьыр арэзы къытхухъу. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэр, ди пшыхьыр ягъэщӏэрэщӏэну, ди устазхэри ягъэгуфӏэну дэ нобэ къытхуеблэгъащ ныбжьыщӏэ, ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэр, Ервас Ане и гъэсакӏуэхэр, ядот абыхэм утыкур. بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Алыхьым нэхъ лъагэу хиӏэтыкӏар фэ фщыщу ӏиманрэ щӏэныгъэрэ зиӏэхэращ. Алыхьыр щыгъуазэщ фэ фщӏэм. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ди бегъымбар лъапӏэм жиӏащ, Фэ фщыщу нэхъыфӏхэр Къурӏэн щӏэныгъэ зэзыгъэгъуэту абы хуезыгъэджэжахэращ. أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو صواب، أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، اتل الصدر وراء الصدر، فالقرآن ربيع العمر، اتل الصدر وراء الصدر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. Умуслъымэну, услъымэну, хьэмэ уадыгэ? Жиӏэу зыгуэр зэгуэр къызэупщӏащ. Жиӏэ къысфӏэщӏу, мазэ, хьэмэ дыгъэ, ӏэнкуну зыдэлейкӏэ щытащ. Сэ сыадыгэщ жысӏэу си лъэпкъ дахэр къэзыгъэ. Сэ сыадыгэщ жысӏэу си лъэпкъ дахэр къэзыгъэщӏам си щӏыбыр хуэзгъэзэн, си лъэпкъыр къихъумэну сызэлъэӏум къызэбгъэм игу, си лъэӏур къысхуищӏэн. Муслъымэнагъэ зыхэмылъыр ди Тхьэм зиузэщӏу мы дунейм тригъэтын, псэ къозытам, утемытауэ и жыӏэм, уи лъэпкъыр махуэ хъункӏэ угугъэн. Сымуслъымэнщ икӏи сыадыгэщ. Тӏум язри схэтыну сыщыӏэху, Тхьэ закъуэ сытым дежи селъэӏунущ, Я ди Тхьэ, ди лъэпкъ гъащӏэ тхуэгъэнэху. Я дэ ди Тхьэ закъуэ, уигу къыдомыгъабгъэ, уи нэфӏ бгъэдэлъу куэдрэ дгъэпсэу, къыщысми ди уахътыр, я Алыхь закъуэ, дымуслъымэну хэх мы ди пкъым псэр. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في حجرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. Алыхьым и сэлятри и сэламри зылъыса Мухьэмэд бегъымбарым жиӏащ, Пэжращи, Алыхьыми, абы и мелыӏычхэми, уафэми, щӏылъэми, тет псоми, зи гъуэм ис хъумпӏэцӏэдж нэгъунэ, псым хэс джей нэгъунэ, цӏыхухэр фӏым къыхуезыджэм лъагъуныгъэкӏэ хуолъаӏуэ. Хэти къулыкъум, хэти мылъкум, хэти ӏэщӏагъэм дихьэхащ, адрейм утыкур хуримыкъуу и гъащӏэр пщӏэншэу игъэкӏуащ. Ауэ яхэтщ цӏыхубэм куэд, бгы хуэдиз псапэ къэзыхьыф, дунеи фӏыщӏи хуэмыныкъуэу, замыгъэпагэу куэд зыщӏэф. Алыхьыр цӏыхум хуэупсамэ, диныр иджыну ӏэмал ирет, щӏэныгъэ иригъэгъуэтамэ, нэхъ фӏыгъуэ мы дунейм темыт. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل Жыӏэ, атӏэ щӏэныгъэ зиӏэмрэ зимыӏэмрэ зэхуэдэ? Ар зыщымыгъупщэр акъылыфӏэхэращ. Пэжщ, зэхуэдэкъым. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما يخشى الله من عباده العلماء. Аращ, цӏыхухэм ящыщу Алыхьым фӏэлӏыкӏыр щӏэныгъэ зиӏэхэращ. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص من أجورهم شيئا. Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм жиӏащ, Гъуэгу захуэм къыхуезыджам псапэу иӏэнущ, а гъуэгум ирикӏуахэм я псапэм хуэдиз, абыхэми я псапэм хущымыщӏэу. Гузэвэгъуэр къыплъысарэ къоуэлӏамэ уз, умыдзыхэ, Тхьэр уи гъусэщ. Нэмэз. Урихьэщӏэм дигу хохъущӏэ, ауэ упсэхэс, уемылӏалӏэ уигу ебгъами, уви щӏы нэмэз. Нуру диныр муслъымэным дыгъэпс дахэу къытхуопс, къыдбгъэдэкӏи ди Тхьэу лъапӏэр, уви щӏы нэмэз. Джыдэ къащтэу хэуварэ, зэхакъутэу щытым мэз, дуней дахэр ди зэхуэдэщ, уви щӏы нэмэз. Къабзэр уи псэр упсэуным лей псэм лъомыгъэс, урипщылӏмэ Алыхьталэм, уви щӏы нэмэз. Тобэ къыдохьыж. Тхьэр зи псэм лъэӏэсахэм щтэӏэщтаблэу хыфӏадзэ гуэныхь щӏэнри къагъэзэж, гуэныхь зыпылъ ӏуэхугъуэхэм хуэнабгъэу гущӏэгъу щыгугъу Тхьэм зыхуагъэзэж. Я ди Тхьэ, уэ зыращ зыщӏыхуэдгъэщхъыр, мычэму уи гущӏэгъум дыщогугъ. Уэ дигу уилъыхукӏэщ ди дунейр щынэхури, гуэныхь длэжьамэ, тобэ къыдохьыж. يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان إليك قلبا يذوب حبا بنور والإيمان إليك قلبا يذوب حبا بنور والإيمان بنور والإيمان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان إليك قلبا يذوب حبا بنور والإيمان إليك قلبا يذوب حبا بنور والإيمان بنور والإيمان الكون في نجواه هداك يا رباه الكون في نجواه هداك يا رباه وإذ بروحي تسمو جروحي وتعزف الألحان وإذ بروحي تسمو جروحي وتعزف الألحان يا ربي يا رحمن يا ربي يا رحمن يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان يا ربي ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ. Устазхэм мыпхуэдэ пшыхь яхуедгъэкӏуэкӏыну щызэхахам, дэри дыщыӏащэрэт, жаӏэу я нэ къикӏауэ, ауэ жыжьащэ зэрыщыӏэм папщӏэ кърихьэлӏэну ӏэмал ямыгъуэтауэ, устазхэр фӏыуэ зылъагъу нэхъыжьхэм ящыщ зыбжанэм видео пычыгъуэ къытхурагъэхьащи, япэу ди гуапэу фыдогъэплъ Къущхьэ Эрдал Тырку щӏыналъэм къикӏыу къытхуригъэха псалъэм. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си къуэш лъапӏэ Абдулбакъирэ ди нэхъыжьыфӏ Шэукъирэ гулъытэ зэрыхуэфщӏар, зэрывгъэлъапӏэр куэду си гуапэщ, тӏуми хьэкъыу яхуэфащэщ. Абдулбакъирэ сэрэ Илъэс минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тӏу гъэм Хэкум япэу дыныщыкӏуам, и адэжь щӏыналъэм къигъэзэжам и бынунагъуэр и гъусэу къэна и гъащӏэр абы щигъэкӏуэн зи мурад нэхъыжьыфӏу япэ дызыӏущӏар Шэукъи Щхьэмахуэщи, Тхьэм жьыщхьэ махуэ ищӏ, Тхьэм куэдрэ ди япэ иригъэт. Абдулбакъирэ сэрэ Дызэрыщӏалэ цӏыкӏу лъандэрэ дызэныбжьэгъущ, дызэкъуажэгъущ. И анэм Тхьэм жэнэткӏэ игъэгуфӏэ, мы тӏум я псэр зы чысэм илъщ, къыджиӏэ зэпытт. Апхуэдэу дызэныбжьэгъуащ. Си ныбжьэгъумрэ сэрэ Хэкур, адыгэ фӏылъагъуныгъэр Ди лъыми, ди псэми хапщауэ дыкъалъхуат жыпӏэ хъунущ. Абы къыхэкӏкӏэ Хэкум ди псэр хуэпабгъэу ди гъащӏэр къэтхь. Дызэрыщӏалэ цӏыкӏу лъандэрэ дин ислъамым, адыгагъэм, Хэкум нэмыщӏ псэлъафэ диӏэтэкъым. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, ди гӏышкъыр арат. Ти, ар си ныбжьэгъум зригъэгъуэтыжащ, лӏыгъэ зэрихьащ. Дин ислъамым теухуауэ бгъэдэлъ щӏэныгъэр гуауэшхуэ зи нэгу щӏэкӏа лъапсэрыхьыр зылъыса и лъэпкъ уардэм я анэдэлъхубзэмкӏэ ябгъэдилъхьэным хуэпабгъэ зэпытт. Ари къехъулӏащ, Тхьэм нэхъри гъащӏэ кӏыхь ищӏыну, къару къритыну солъэӏу. И мурадыфӏхэр иджыри куэдрэ къехъулӏэну, гъащӏэ кӏыхь иӏэну Тхьэм жиӏэ. Нэсауэ адыгэлӏ мы си ныбжьэгъуитӏыр зыгъэлъапӏэ, фӏыщӏэ зыхэщӏыкӏ фэ муслъымэн къуэш гупри Алыхьым фигъэлъэпӏэну сынывохъуэхъу. Си насып къихьарэ сыкъыфхэтамэ, нэхъыбэкӏэ сынывдэгуэшэнт. Пщыхьэщхьэ хъер къыфхукӏуэ, гуп махуэ Алыхьым фищӏ. Узыншэу фыщытхэ, Ассаламу алейкум. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэ, адыгэ уэрэдыжьхэр лъэпкъым къыдекӏуэкӏыу, блэкӏами къекӏуэкӏми уаригъэгупсысу зэхэлъщ. Апхуэдэ ӏэмал къыдатыну дэ нобэ къытхуеблэгъащ Лашынкъей къуажэм щыщу хьэщӏэ зыбжани, иджыпсту ди гуапэу абыхэм додаӏуэ. Ей, нэхъыжьхэм къытхуэфщӏ унафэ. Мыхъун псалъэр хабзэщ хуэдмыдзыжу. Зедмыхьэжми ди гум илъу а фӏыр. Ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, адэкӏэ нобэ хьэщӏэ къытхуеблэгъахэм мы пшыхьым теухуауэ зыгуэр жытӏэнщ, устазхэм дехъуэхъунщ, жызыӏэ яхэтмэ, ди гуапэу псалъэ яттынущ, ауэ япэуэ псалъэ естыну сыхуейщ Мейкъуапэм и имам Нихьэт Ибрэхьим Пыӏэщ псалъэ жиӏэну ди гуапэт. تسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Аллахь Тэхьалэм телъэӏун ипэ зэкӏэм къекӏуэлӏахэм я мурад дахэхэр къадигъэхъуну, лъэбакъуэу къадзыгъэм я псапэр къаритыжыну Аллахь Тэхьалэм телъэӏун. Къурӏэн нэпэ къызэӏуахэм Мухьиддин къызэджа аетхэмэ ящыщ Уэмэн ахьсэну къэулэн миммэн даӏа илаллахи уэ амилэ салихьэн уэ къалэ иннэни минэл муслимин. Аллахь Тэхьалэ къытэупщӏын упщӏэ къытеты, Хэт дунаим нахь дэгъоу щыӏэр? Аллахь Тэхьалэм идин цӏыфхэр фиузэнкӏэу, Аллахь Тэхьалэм игъогу дахэ цӏыфхэр фишэу щыӏэр еӏозэ Аллахь Тэхьалэм упщӏэ къытеты. Ярэби, зыри щыӏэм дунаим уигъогу зафэ тырищэ цӏыф нахьышӏу, ари джэуапыр а аетым. Пегъымбарми хьадис къеӏо, къеӏо, Мэн сэннэ фил ислами суннэтэн хьэсэнэ, фэлэху аджруха уэ аджру мэн амилэ биха иля йоумил къиямэ. Аллахь Тэхьалэм пегъымбарым хьэдисым жеӏэ, Гъуэгу дахэ, гъуэгу зафэ, гъуэгу щыпкъэ цӏыху гуэрым цӏыхухэр тришэмэ, а цӏыхур а гъуэгу дахэм тришэхэмэ, псапэу Зэкӏэ а гъуэгум рыкӏуахэмэ, къахьрэ и бюджет ехьэ псапэу Аллахь Тэхьалэм ари къыфетхыж. Ар зы Аллахь Тэхьалэм телъэӏу нобэ мыфэдэ ӏофым япэрэ лъапсэхэр зыгъэтӏылъыгъэхэр ди нахьыжьхэу дяпэ итхэу ӏофым хэлэжьахэм ахэра япэрэ лъапсэр зыгъэтӏылъыр, ахэра япэрэ гъогур ӏузыхыгъэр, ахэмэ япсапэрэ а гъогум рыкӏуахэмэ зэкӏэрэ япсапэхэр ахэмэ ябюджет ехьазыр. Аллахь Тэхьалэм телъэӏу япсэ пагэхэр, япсапэхэр гъэбэгъуагъэу къиямэт мафэм Аллахь Тэхьалэм и пашхьэ зихьэкӏэ ягъотыжьынэу. Пегъымбарми еӏо, Мэн лэм ешкурилла, лэм ешкурин-нас, лэм ешкурилла. Ай теуфагъэу Аллахь Тэхьалэм и Къурӏаным къыщеӏо. Уэла тэнсэу аль-фэдла бэйнэкум. Зыгуэрым ӏуэху дахэ ищӏамэ, ӏуэху дэгъу ищӏамэ, зыщывмыгъэгъупщ. А диным щыщ ар, ари Алыхь Тэхьэлам къытиӏуамэ ящыщ, нэмазымрэ, нэӏимрэ, хьэджымрэ, зэчатымрэ зэрытиӏуам фэдэу, ар зым ӏуэхум хэлэжьахэр, я къару хэзылъхьахэр зэкӏэми Алыхь Тэхьэлам Тхьэшъуегъэпсэу ятэӏо, Алахьым джай фэдэу бэрэ дунаим фэдэ ӏоф дахэхэр тлэжьэу бэрэ тигъэтынэу Алахь Тэхьалэм телъэӏу. Уэссэламу алейкум урэхьмэтуллахь. Иджыри псалъэ жысӏарэ жызыӏэ къыфхэту щытмэ, зыкъэдвгъащӏи. Нтӏэ, жызыӏэн щымыӏэу щытмэ, иджыри ди къуэшхэм зэчыр драгъэдэӏуэнщ. صلوات عليك ثم السلام والتحية ربنا والرضاء كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء أطاولتها السماء لم يساووك في علاك وقد حل سنا منك دونهم والسناء إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء أنت مصباح كل فضل فما تصدر إلا عن ضوئك الأضواء لك ذات العلوم من عالم الغيب ومنها لآدم الأسماء لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء تتباهى بك العصور وتسمو بك علياء بعدها علياء نسب تحسب العيان حلاه قلدتها نجومها الجوزاء حبذا عقد سؤدد وفخار أنت فيه يتيمة العصماء ومحيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء صلوات عليك ثم السلام وتحيات ربنا والرضا صلوات مع السلام على خير نبي من نوره الأنبياء صلوات مع السلام عليك يا زكريا من نوره الأزكياء Алыхьым и нэфӏ зыщыхуэнхэ, нэмэз щӏыпӏэм псори дызэрыщӏэмыхуэным къыхэкӏкӏэ, моуэ-щэ ӏыхьэ-ӏыхьурэ кӏуэурэ щӏыхьурэ нэмэз зыщӏынухэм ящӏмэ, дэри ди ӏуэхур зэпыдмыгъэууэ декӏуэкӏыу щытмэ, и кӏэм ди ӏуэхур дахэу нэсынщ. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэ, нобэ Алыхьышхуэм ӏэмал къыдитауэ, ӏустазитӏми я къарурэ я узыншагъэкӏэ пигъэлъэщауэ. я нэгум дыщӏэплъэу, дабгъэдэсу догъэлъапӏэ. Устазхэм нобэ ящӏыгъууэ мыбдежым къыдбгъэдэсамэ ди гуапэт устаз Като Мухьэмэд Щхьэмахуэри, арщхьэкӏэ и узыншагъэ теухуауэ кърихьэлӏэфакъым. Къинэмыщӏауэ, дыхуейт я цӏэ къитӏуэну устазхэм къыдэлэжьауэ, ауэ нобэ къытхэмытыж щхьэмахуэхэу Хъуаж Мухьэмэд-Хъер, Къуэнкъуэщ Абдулуэхьаб, апхуэдэуи нэгъуэщӏхэри. Алыхьым я ахърэтыр нэху яхуищӏ, иджыпсту дыхуейт ди нэхъыжьхэм делъэӏууэ абыхэм я цӏэкӏэ дугьэ дагъэщӏынуэ. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ارحم أمواتنا واغفر لهم وارحمهم اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم اللهم لقه الأمن والبشرى عندك يا رب العالمين اللهم اجعل القبر خير منزلهم بعد فراق الدنيا ووسع لهم به ضيق ملحدهم وارحم ذلهم في موقف العرض عليك يا رب العالمين اللهم اسقهم من حوض نبيك شربة لا يظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين اللهم قهم عذاب القبر وعذاب جهنم يا رب العالمين اللهم اغفر لسائر المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الفاتحة Ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, Тыркум нэс къикӏыу къытхурагъэхьа пычыгъуэ адэкӏэ фи пащхьэм итлъхьэнур. Устазитӏми я нэӏуасэ, Къэбэрдейми зыбжанэрэ къэкӏуа, ди ислъам еджапӏэми зи гугъуехь хэзылъхьа Нэгумэ Фэтхьи Щхьэмахуэм и псалъэращ. Сэлам алейкум, ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэр. Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тӏу гъэм Абдулбакъи сэ сымыщӏэу сяпэ иту хэкум нэкӏуащ. Абы дыщызэхуэзащ, ауэ абы и мызакъуэу сэ сяпэ хэкум нэсауэ зэрыцӏыхуауэ Шэукъи ди нэхъыжьыр абы щысцӏыхуащ, щыслъэгъуащ. Мы лӏитӏур адыгэ лъэпкъым папщӏэ адыгэ лъэпкъым и лъэпкъэгъухэм я диныр ябгъэдэлъхьэжыным ехьэлӏауэ хэкум япэрейуэ нэкӏуахэм ящыщщ. Къурӏэн лъапӏэм Астаиду биллах, Ас-сабикъун аль-аууалун, япэ ищахэр жыхуиӏахэм яхуэдэу ахэр псоми япэ иту хэкум Совет Союзыр зэхэлъэлъэжа нэужь нэкӏуахэм ящыщщ. Абдулбакъи сэр хуэдэу ари илахият дин щӏэныгъэ ищтауэ и ӏуэхур пигъанэри, и ӏэнатӏэр пигъанэри, къимыгъэзэжу а ипэрей хэкум зэрыкӏуам хуэдэу абы къэнэжащ. Аращи, илъэс куэд хъуауэ зэпымычу адыгабзэкӏэ, адыгэбзэ къабзэкӏэ адыгэр, адыгэ лъэпкъым ислъам диныр ябгъэдэлъхьа зэрыхъуным ехьэлӏауэ лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏащ. Шэукъии апхуэдэу и щхьэгъусэ Инӏами диным хуабжьу хуэлэжьахэщ. Тхьэм жьыщхьэмахуэ ищӏхэ, Тхьэм я лъэпкъым фӏыуэ ялъагъу я хэкум ису, я лъэпкъым ябгъэдэсу, тхъэжу дунейм тетыну, ахърэтымкӏи джэнэтым я нэхъ лъапӏэм хуэзыну Тхьэм селъэӏу. Тхьэм солъэӏу. Къуэкӏыпӏэ пшэплъыр зи нэм щӏэкӏакъуэ, насыпкӏэ гуэшат уой. Щӏакӏуэр зи унэурэ мэлыхъуэ цӏыкӏум гухэлъ къысхуэщӏат. Махуэм жэщ кӏыхьхэм си закъуэ дыдэ, ӏэщхэм сахэткъэ уой. Тхьэ, тӏэкӏу мо зэхэзекӏуэныр нэхъ мащӏэ хъуауэ щытамэ, нэхъ дахэ хъунт. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, ди бегъымбар лъапӏэ Мухьэммэд сэллаллаху алейхи уэсэллэмым Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэным жиӏащ, Тыгъэкӏэ зыр зым фыхуэупси, абы фӏыуэ фызэригъэлъагъунщ. Абы ипкъ иткӏэ дин ӏуэхущӏапӏэм и лъабжьэм щӏэту ӏустазхэм ирагъэджахэм, ягъэсахэм, я чэнджэщкӏэ сэбэп зыхуэхъуахэм мурад ящӏащ ӏустазитӏым тыгъэ гуэрхэмкӏэ яхуэупсэнуи. Тхьэм я псапэр яхуигъэбагъуэ, тыгъэхэр ӏустазхэм яӏэщӏилъхьэну дэ уэтыкум къыдогъэблагъэ. Муслъымэным дин ӏуэхущӏапӏэм, Муслъымэн дин ӏуэхущӏапӏэм ди нэхъыжь, ди тхьэмадэ Дзасэжь Хьэзрэталий Щхьэмахуэр. Апхуэдэуи къыдогъэблагъэ ди ӏустазитӏыр. Иджысту, иджысту дызыхунэса ӏуэхугъуэр псом нэхърэ нэхъыфӏу солъагъу сэ. Къызэкӏуатэмкӏэ. Псом нэхърэ нэхъыфӏу солъагъу зыгуэр цӏыхум тыгъэ гуэр щептым дей цӏыхум иӏэмикӏ мэгуфӏэ дапхуэдэу щымытми, гу щылъыптэм дей, пщӏэ щыхуэпщӏым дей. Ауэ сэ щестым дей а зэстар зэрыгуфӏэмрэ нэхъ ӏеижу нэхърэ пэжу сэ согуфӏэ. Иджысту иджыри зэ къытезгъэзэжу ину берычэт бесын яжесӏэну сыхуей ныщхьэбэ мис мы тыгъэхэр еттыну гукъыдэж зыщӏу, зи мылъкум хэзыгъэщӏу мы тыгъэхэм мы ди устазхэр иридгъэгуфӏэнущ жаӏэу зи мылъкум бгъэхэзылъхьахэм ину берычэт бесын жызоӏэ иджыри зэ. Мыр япэщӏыкӏэ нэхъ пӏащӏэхэр фэстынщи фи жыпым ивэзгъэлъхьэн, мыр Шэукъей къабгъэдэкӏыу. Иджы мыдрей тыгъэхэр тӏэкӏу нэхъ мымащӏи мэхъу, гъум зыгуэр къадэӏэпыкъу фыкъакӏуи. Къафщтэ. Атӏэ, си къуэш Хьэзрэт Алий зэрыжиӏам ӏуэхум хыхьахэм псоми Алыхьым Алыхь арэзы къахуохъу. Дахуэразы, езыхэри къытхуэразымэ, иншаллах, Алыхьри къытхуэразымэ псоми ящогугъри аращ, арэзы къахуохъу. Апхуэдэм де Алыхьым рахьмэт лъапӏэр зритын Устаз Исмаил и зы псалъэ сигу къэкӏыжа иджы. ӏэнэ дыщысми, е сэ сщӏэм зыхуэдэ хуэупсэныгъэ гуэркӏэ хуэупсами, ар жиӏэрейуэ щытащ. Сыт сщӏэн, апхуэмыдэ ӏэджэ къыдащӏ, жери. Абы ещхьу магазиныр къыдэпщӏэну щыӏэмэ, сыкъэмыкӏуэнкӏи хъунутэкъым сэ. Сыт сщӏэн, къыщыдащӏакӏэ, Алыхь разы къахухъу, Алыхь разы къахухъу. Фыпсэу, фэ фыузыншэу дяпэ Алыхьым куэдрэ фригъэт, Алыхьым фытхуигъэузыншэ, иджырикӏ нобэ ди ныбжьыр хэкӏуэтащ, дыхузэфӏэкӏыжкъым жывмыӏэу, ди щӏалэхэр, ди щӏэблэхэр тхуэвгъасэу, щапхъэ дахэ евгъэлъагъуу, дин лъапӏэр цӏыхум яхэфлъхьэу, ябгъэдэфлъхьэу, куэдрэ Алыхьым дызэдигъэлажьэ, дыздигъэузыншэ, дыздригъакӏуэ. Динкӏэ си къуэш, си шыпхъу лъапӏэхэр, иужьрей псалъэу, иужькӏэ псалъэ къыдамытыжынкӏэри хъуну, иужьрейуэ сэ иджыри зэ вжесӏэну сыхуей, нобэрей пшыхьыр зытеухуар дин лъапӏэра, нобэрей пшыхьыр зытеухуар мис мы щӏалэхэм, ди устазхэм, ди нэхъыжьхэм пщӏэ яхуэтщӏу, диным пщӏэ зэрыхуэтщӏыр къэдгъэлъэгъуауэра, нобэрей пшыхьым зытеухуар мис мыдей къыщыжаӏар. Ныщхьэбэ мыдей дызэхуэсу дызэрылъагъун и нэхъ хэмылъмэ, дызэхуэскъым абы теухуауэ. Мис мыхуэдэу дызэхуэсмэ, мис мыхуэдэу дызэпсалъэмэ, мис мыхуэдэу зыр зым дызэрылъагъуу дызэ ди гухэлъхэр зэжетӏэу щытмэ, нэхъ зэрыубыда дыхъуну, нэхъ зэрыӏыгъ дыхъуну Алыхьым жиӏэмэ. Икӏикӏ абы къыпэкӏуэу сэ фыкъыхузоджэ нобэ, Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэн динкӏэ си къуэшхэ. Сэ сынэхъ муслъымэн къабзэщ жыдмыӏэу, сэ сынэхъ муслъымэныфӏщ жыдмыӏэу, сэ нэхъ щӏэныгъэ нэхъыбэ згъуэтащ жыдмыӏэу, ауэ сытми жысӏэкъым. Ауэдэ жызыӏэ къытхэтхэщ ара щӏыжысӏэр, ауэдэ жызыӏэ диӏэхэщ ара нобэ щӏыжысӏэр. Нобэ муслъымэныр псори дымуслъымэнщ Алыхьым жиӏэм. Алыхьышхуэр зыгъэзакъуэу, Мухьэмэд бегъымбар лъапӏэм и ужьым иува дэтхэнэ зыри дымуслъымэнщ Алыхьым жиӏэми, муслъымэнагъэр тхэлъу, муслъымэнагъэр дыбгъэдэлъу, мис мы ди устазхэри щыту мыдэ къыщыпсалъэм жаӏар, диныр яхэтпщэн щхьэкӏэ, диныр яхэтлъхьэн щхьэкӏэ, Щӏэныгъэ дыбгъэдэлъым ди жьэм къыжьэдэкӏын къудейракъым зытеухуар. Ар ди щапхъэ дахэкӏэ дгъэлъэгъуэну, ар ди дуней тетыкӏэкӏэ дгъэлъэгъуэну, ар ди щытыкӏэкӏэ, ди псэлъэкӏэкӏэ, сыт и лъэныкъуэкӏи дэ къыддалъагъур, псом хуэмыдэу диным пэгъунэгъу хъуа цӏыхум къыдалъагъум ещхьущ диныр зэралъагъур. Аращи, сэ фыкъыхузоджэ нобэ иджыри зэ. Дахэу дыщывгъэт, щабэу дыщывгъэт, ди нэгур гуфӏэу дыщывгъэт, ди нэгур зэхэлъхьауэ, дыкъэгубжьауэ, зыми дыхуэмыарэзыу, псори ӏумпэм тщӏыу, псоми делъэпауэу дыкъыщалъагъум де ауэдэкӏэ диныр тхуэгъэкӏуэтэнукъым. Ауэдэкӏэ муслъымэныр зэкъуэт тхуэщӏынукъым. Ауэдэкӏэ муслъымэныр дызэрыубыдыфынукъым. Сэ нобэ сыхуей, нобэ сэ сызыхуейр Алыхьым къыдигъэхъулӏэ. Муслъымэныр зы дыхъуну, муслъымэныр дызэрыӏыгъыну, муслъымэныр быдэ дыхъуну. Ауэдэ дыхъун щхьэкӏэ зым адрейр ӏумпэм дымыщӏу, щыщыуэм де дыдэӏэпыкъурэ къедгъэгъазэу. Щапхъэ дахэ зыбгъэдэлъым, а щӏэныгъэ дахэ зыбгъэдэлъым и щӏэныгъэмрэ и щапхъэмрэ къыбгъэдэтхыу дызэхэту щытмэ, дефӏэкӏуэну Алыхьым жиӏэм, къыддэӏэпыкъуну Алыхьышхуэр Алыхьым жиӏэм. Мис мы Рэмэдан мазэ лъапӏэм дыдохьэри, иджыри зэ сынывохъуэхъу Рэмэдан мазэ лъапӏэмкӏэ. Мы мазэ лъапӏэм иджыри зэ къыжызоӏэри, гъунапкъэншэу ӏэмал къыдет Алыхьышхуэм ди щыуэныгъэ тӏэщӏэкӏыу щытахэр къэдгъэувыӏэну. Ди псапэхэм хэдгъэхъуэну, ди щӏэныгъэм хэдгъэхъуэну, ди дуней тетыкӏэм зедгъэхъуэжыну, дыкъегъэкъабзэ, мы мазэ лъапӏэм зыдгъэкъэбзэну ӏэмал щхьэусыгъуэ къыдет Алыхьышхуэми, къэзыгъэсэбэпыфын Алыхьым дищӏ. Дэ ди закъуэ мыхъуу къэзыгъэсэбэпыр, ар цӏыхум ябгъэдэзылъхьэу цӏыхур абы къыхуезыджэфын Алыхьым дищӏ. Нобэ мыдей къекӏуэлӏауэ щӏэсхэм и нэхъыбэми сыхоплъэри, щӏэныгъэ гуэр динкӏэ зэрагъэгъуэтауэ, щӏэныгъэ гуэр динымкӏэ къагъуэтауэ, къызэрыгуэкӏхэм нэхърэ зы щхьэпэкӏэ дылъагэӏейщ жытӏуракъым зымикӏ, ауэ къызэрыгуэкӏ. Муслъымэн нобэ цӏыху дызыхэтхэм нэхърэ зы щхьэпэ закъуэкӏэ, зы дэувыӏэпӏэ закъуэкӏэ нэхъ лъагэ дыхъуауэ, нэхъ лъагэу щӏэныгъэ бгъэдэлъу жызоӏэ. Ауэдэ куэд солъагъури, дызэрывгъэӏыгъ, цӏыхум дахэу дахэвгъэт, цӏыхум къабзэу дахэвгъэт, щапхъэ дахэ едвгъэлъагъу, къыхуедвгъаджэ. Зыхузэфӏэкӏын Алыхьым дищӏ псорикӏ. Фыпсэу Алыхьыр арэзы къыфхухъу, ди нэхъыжьхэм, ди устазхэм иджыри зэ къажызоӏэ, къытезгъэзэжурэ жызоӏэ, ауэ къытебгъэзэжурэ жыпӏэми хъуну ӏуэхугъуэщ ар. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, иджыпсту мис мыдей къагъэлъэгъуа роликымкӏи флъэгъуар, езыхэм къыжаӏари зэхэфха, я щхьэ щытхъужу пщӏэ яхуэпщӏ хъуну пщӏэ лей иджыпсту, я щхьэ щытхъужу Дэ гугъуехьу ттелъар, дэ илъэс бжыгъэкӏэ ди унагъуэр димыгъусэу, дэ ущӏэсыпӏэ тэмаму димыӏэу, дэ тӏысыпӏэ тэмаму димыӏэу, дэ шхапӏэ тэмаму димыӏэу жаӏэу тхьэусыхэу итакъым нобэ мыхьэм дей. Нтӏэ, дыкъэкӏуат, дыкъыщӏэкӏуар динырат, дыкъыщӏэкӏуар къыдэхъулӏат жаӏа, диным хуедгъэджэн цӏыху къэдгъуэтат. Алыхьыр арэзы къыфхухъу. Фыпсэу, Алыхьым дяпэ фигъэт узыншэу. Иджыри зэ фӏыщӏэ хуэсщӏыну сыхуей Андзор мыдей мэдыхьэшхри тетщ. Шоу Абдулбакъий тӏэкӏу щышынэу гу лъыста. Мы ныщхьэбэрей пшыхьым нэхъыбэу хэлэжьыхьар Андзорщи, Алыхьым и псапэр куэд ищӏ. حسبي ربي جل الله يا الله ما في قلبي غير الله يا الله على النبي صلى الله يا الله لا إله إلا الله يا الله على النبي صلى الله يا الله لا إله إلا الله يا الله Уи щыӏэныгъэр пцӏы зыхэмылъщ, я Аллах. Уи щыӏэныгъэр щӏэдзапӏэншэщ, я Аллах. Уи щыӏэныгъэр кӏэухыншэщ, я Аллах. Къэбгъэщӏахэм сыткӏи къощхь яхэмыт. Уэ щымыӏэр къэзыгъэщӏ, я Аллах. Гуми щэхуми щыгъуазэр уэ зырщ. Шэч къытедмыхьэ уи закъуэныгъэм, я Аллах. Шэч къытедмыхьэ уи лъэщагъэм, я Аллах. Шэч къытедмыхьэ уи гущӏэгъум и инагъым. Уэр нэмыщӏ нэгъуэщӏ гугъапӏи дымыщӏ. Дыщогугъыр уи гущӏэгъум, я Аллах. Дунеитӏым и кӏуэцӏкӏи Алыхь ин. Тхьэуэ закъуэм уи сэлатыр, уи сэламыр. Мухьэммэд алейхи сэламым ищӏыӏуэ, и щхьэгъусэхэу, и бынхэу иӏахэм, уи гущӏэгъукӏэ дахуолъаӏуэ, я Аллах. И сэхьабэхэу, и цӏыху пэжхэу игъусахэм, жэнэт лъапӏэр увыӏапӏэу яхуэщӏ. Дынолъэӏур гурэ псэкӏэ, я Аллах. Гум бгъэдэкӏыу дынолъэӏур, я Аллах. Псэ зыӏуру къэбгъэщӏауэ хъуам ефӏэкӏыу, лӏыкӏуэ лъапӏэу Мухьэммэд щхьэ дынолъэӏу. Къиямэт махуэм шэфыӏэтыр зыхуэпщӏынухэм кӏэухыншэу къытхуэщӏ, я Аллах. Къиямэт махуэм зришэнухэм жэнэтым гъунапкъэншэу хэгъахъуэ, я Аллах. Мухьэммэд алейхи сэламым и суннэтым и ӏуммэту ирикӏуахэм, я Аллах, щыуэныгъэу мы дунейм щытӏэщӏэкӏахэр хуэбгъэгъуну гущхьэгъэщхъкӏэ дынолъэӏу. Къурӏэн лъапӏэу Тхьэм и псалъэхэр зэрытыр гъащӏэм гъуазэу зиӏахэм жэнэт къет. Бегъымбарым хьэдис пэж къытхуигъэнахэр гъащӏэм щапхъэу зиӏахэм жэнэт къет. Ди щхьэм щхьэкӏэ дынолъэӏур, я Аллах. Дынолъэӏур ди унагъуэхэми щхьэ. Гуэныхь мащӏи тратхакъым дгъэщӏа гъащӏэм. Тхуэбгъэгъуну дынолъэӏур, я Аллах. Къытхуэмыщӏмэ гущӏэгъу, я Аллах. Гужьеигъуэщ ди ӏуэхур Алыхь хьэкъ. Дыпсэухукӏэ. Зи зэфӏэкӏыр ин Тхьэ лъэщ, Ерыскъыншэ насыпыншэу думыщӏ, Бэӏутӏэӏуншэ узыншагъэ быдэр яӏэу, Гъащӏэ тыншкӏэ узэтахэм ящыщ дыщӏ. Уэркӏэ фӏэщхъуныгъэ иныр зыбгъэдэлъу, Уи гъуэгу пэжым ирикӏуэну ящыщ дыщӏ. Уэркӏэ фӏэщхъуныгъэ нэсыр зи гум илъу, Тхьэуэ закъуэм хуэпщылӏэну ящыщ дыщӏ. Псэ зыӏуту къэбгъэщӏахэм хэщӏ щымыӏэу, Къытпэщытщ уи деж уи пащхьэ дихьэжын. Дгъэунэхунущ псэхэкӏыныгъэм и гӏэзабыр, Тынш щыпщӏыну дынолъэӏур, я Аллах. Дынолъэӏур ди ӏэпкълъэпкъым псэр щыхэкӏкӏэ, Иманыншэ думыщӏыну ди Тхьэ удищӏ. Гущӏэгъушхуэ зыбгъэдэлъ Тхьэ лъапӏэу лъэщ. Кхъэ гӏэзабым дыщыхъумэ, я Аллах, Упщӏэ куэду къыщӏыхьэнухэм ди мащэм, Жэуап пэж езытыфын долъэӏур дыщӏ. Къиямэт махуэм фӏыгъуэ инкӏэ узэтэнум, Дыщӏ ящыщ хуэгъэфащэ уэ жэнэт. Зыдгъэцӏыкӏуу дынолъэӏур, я Аллах, Дынолъэӏур ди адэ-анэхэм и щхьэ. Дысабийуэ гугъуехь куэдхэр къыддашэчу, Дызыпӏахэм дахуолъаӏуэ, я Аллах. Дысабийуэ гугъуехь куэдхэр къыддашэчу, Дызыпӏахэм я гуэныхьхэр къахуэгъэгъу. Зыдгъэлъахъшэу дынолъэӏур, я Аллах. Дыпщогугъ дынолъэӏур гущӏэгъуну. Уэ уи пащхьэм деж жэуапыр тынш къащыщӏи, Жэнэт лъапӏэр ди адэ-анэхэм уэ къет. Яхуэупсэ къемэт махуэм уи гущӏэгъукӏи, Жэнэт лъапӏэр псэупӏэ яхуэщӏ. Мы дунейр къызэрыбгъэщӏрэ Тхьэуэ ин. Уепщӏыт цӏыхухэм ящыщу, я Аллах, Фӏэщхъуныгъэ ябгъэдэлъу уэ Тхьэ закъуэмкӏэ, Кхъэми псоми гӏэзаб ящхьэщых. Муслъымэну Алыхь закъуэр зи фӏэщ хъууэ, Кхъэми псоми гущӏэгъу уэ къытхуэщӏ. Дахуолъаӏуэр мы зэхуэсым къекӏуэлӏахэм. Дахуолъаӏуэр нэхъыжьыфӏхэу ӏуэхур зейм, Ерыскъыуэ къатар къабыл Тхьэм ищӏи, Гъэбэгъуауэ къемэт махуэм къаритыж. Ислъам диным щхьэдэмыхыу ящӏ мурадхэр, Къахуэпщӏэну дынолъэӏур, я Аллах. Зи лэжьыгъэфӏ куэд Тхьэ лъапӏэм къабыл ищӏу, Фэри дэри мы дунейм тетын Тхьэм дищӏ. Зи лэжьыгъэфӏ куэд Тхьэ лъапӏэм къабыл ищӏу, Иман зиӏэу мы дунейм тетын Тхьэм дищӏ. Дахуолъаӏуэр мы зэхуэсым къекӏуэлӏахэм, Фӏы ягу илъу къэмыкӏуэфхэуи къэнам, Ислъам диным емыбакъуэу тщӏы мурадхэр, Зыхуищӏэнухэм ящыщ Тхьэм псори дищӏ. Зи лэжьыгъэфӏ куэд Тхьэ лъапӏэм къабыл ищӏу, Муслъымэну мы дунейм тетын Тхьэм дищӏ. Зи лэжьыгъэфӏ куэд Тхьэ лъапӏэм къабыл ищӏу, Муслъымэну мы дунейм тетын Тхьэм дищӏ. Хьэсби Рэбби джэллэ Аллах, я Аллах, Ма фи къэлби гъайруллах, я Аллах, Аля наби сэллэ Аллах, я Аллах, Ла илахэ илля Аллах, я Аллах, Аля наби сэллэ Аллах, я Аллах, Ла илахэ илля Аллах, я Аллах. Ла илахэ илля Аллах, Мухьэммэду Расулуллахи сэллаллаху алейхи уэ сэллэм. Нобэ мыбдежым кърихьэлӏа дэтхэнэ зыми фӏыщӏэ псалъэкӏэ захудогъазэ, ину берычэт бесын жыдоӏэ. Нобэ мы фи нэхъыжьыфӏхэм пщӏэ яхуэфщӏам фэри къыфхуэзыщӏыжыфын щӏэблэ, еджакӏуэ Алыхьым къыфщӏ. къытщӏигъахъуэ. Дахуохъуахъуэ псоми, фи щӏыхьыр ину, фи лъабжьэр быдэу, фи насыпыр изу, фи дунейр дахэу, гукъеуэр фи мащӏэу, гуфӏэгъуэр фи куэду Алыхьым фигъэпсэуну, мы ныщхьэбэрей пшыхьыр хурехъу пэублэ дахэ нэгъуэщӏ ӏуэхуфӏхэми, нэгъуэщӏ ӏуэхушхуэми. Алыхьымкӏэ нэщӏ мазэ къытхуеблэгъэнур угъурлыгъэкӏэ къытхуеблэгъэну къыщӏигъэкӏ, мис мы хьэщӏэщыр зейм нобэ мы шхын ӏэфӏхэр зыгъэхьэзыра я псапэр куэд Алыхьым ищӏ. Абдежым дей ди пшыхьыр зыхудощӏри, узыншэу, Ассаламу алейкум уэ рахьмэтуллахи уэ бэрэкату, сэлам я нэхъ лъапӏэр, мамырыгъэрэ фӏыгъуэрэ бэрычэтрэ фи унагъуэм къихьэну дыфхуохъуахъуэ. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا.